Mbuo mborqv jienv duqv lorqc, mv bungx naaic mingh nzieqc dingh lorqc. Ok, nduov, ih hnoi jiex ndaangc naaiv mbuo mv gorngv haaix nyungc, nduov, mv oix bun haaix nyungc daaih nyauv zuqc mbuo zunh doz jauv, dangh nqa'haav mangc haaix nyungc nqa'haav gorngv oc. Nduov, ih hnoi se da'yietv nyungc gorngv se zoux maa mienh, m'sieqv dorn benx maa nzengc mi'aqv oc. Nduov, gorngv baengh orn bun mbuo hnangv lorqc. Gorngv zoux maa mienh yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn. Mbuo ganh nor, hnoi-hnoi gorngv baengh orn nyei mv baac mv ndongc Ziouv nyei baengh orn, mv ndongc Ziouv nyei njien-youh taux maa mbuo. Ih hnoi se naaiv ei naaiv deic-bung Janx se mbuo gorngv taux maa nyei hnoi. Naaiv Ging-Sou yaac maaih dengv nyei gorngv taux ih hnoi nor, gorngv maa gauh camv mv baac zuqc gorngv deix die nyei. Die yaac wuov, se gorngv maa benx, haih benx kuv bieiv, benx hmuangx doic nyei bieiv nor, die mv tengx yietc deix nor, die mv bun yietc deix hnyouv qaqv nor, ziouc maa ziouc mv maaih hnyouv qaqv zoux hmuangx doic nyei kuv bieiv. Se mbuo gorngv taux deix naaiv nduov, mv norm leiz-baaix se ndortv zuqc yie aengx gorngv norm leiz-baaix taux maa nyei jauv daaih. Se gorngv gorngv zuqc deix leiz-waac meih zoux duqv mi'aqv nor, longx jiex. Meih zoux mv duqv yaac nduov tengx duqv, tengx meih haiz dieh nzunc longx jiex nyei, nduov nyei hmuangx doic nyei, hmuangx doic nyei maa fai hmuangx doic nyei biauv, biauv-ziouv. Waac mbuo gorngv bun cing, Janx nyei nor, domh nauz mbuo zoux jienv wuov Janx nyei yaac cing nyei oc. Wuov leader of family se hmuangx doic nyei ziouv, hmuangx doic nyei bieiv. Se mbuo zoux maa mv gunv mbuo benx gux mbuo yaac daaih maa, benx gux mbuo yaac maaih gu'nguaaz-fun, yaac longx jiex. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se yiem ziux cuotv naaiv Zeiz-Linh daaih, nduov se nduov hmuangx doic nyei, hmuangx doic nyei biauv oc, bieiv, fai nduov mbuo hnamv taux mv yiemc sou, E^fe^so da'5 zaang 21 taux 25 yaac gorngv jiex yaac doqc jiex camv nzunc. Mv baac mbuo mangc taux maa, oix zuqc maaih mv deix nduov, se benx maa oc, maaih nzueic haic nyei hnyouv se biangh, beiv taux biangh, se maaih hnamv, hnamv nyei hnyouv. Maa zoux hmuangx doic nyei bieiv se zuqc maaih mv deix jauv, zuqc maaih biangh nyei hnyouv. Biangh nyei hnyouv naaic, mbuo gorngv taux nzueic nyei hnyouv oc. Mbuo gorngv taux wuov maaih hnamv nyei hnyouv se zoux maa. Yie zorqv duqv norm dangh gux caux jienv jiex Việt Nam, yie mbuo mingh wuov cai doix wuic wuov oc. Mbuo buatc naaiv ndaangc, mbuo buatc naaiv ndaangc liuz mbuo doqc sou manc-manc doqc daaih nduov, yietc zungv zoux maa mienh maaih baengh orn nor, mbuo yaac yietc zungv nduov hoqc naaiv, hoqc hiuv naaiv. Da'yietv norm se mbuo mangc taux zoux maa, da'nyeic norm yaac yietc zungv zoux maa nyei mienh. Ih zanc mbuo ganh mbuo setc mienh wuov, se buatc maaih deix ih zanc mv yiem naaiv. Mingh tin-dorngh nyei se gengh maaih dauh porv wuov deix, wuov deix zungv yiem nyei, maaih deix aqv, mingh i dauh mi'aqv oc. Wuov deix se nduov caux mbuo yiem naaiv, maaih deix se mingh ganh norm jiu-baang yaac zeiz nyei. Mv baac gorngv taux jiex Việt Nam wuov se yaac maaih faang nangh nyei. Mbuo buatc taux deix ih hnoi jiez gorn mbuo mangc mv deix jauv se muonc nyei, mv baac gorngv taux maa nyei en-zingh, maa nyei biauv oix maaih haaix nyungc, maa ganh yaac zuqc maaih deix leiz nor, maa yaac maaih deix leiz nor, se daaih nduov haih nduov dorh mbuo hmuangx doic. Maa ba'laqc mv maaih leiz haic nor yaac m'daaih sueih binc fu'jueiv mu mu cu cu nyei nor yaac m'daaih maa maiv yietc deix leiz yiem ninh biauv. Hnangv maa fai gux oix zuqc liuc leiz ninh nyei leiz nyei jauv se gorngv taux biauv m'gux naaic ninh maaih ninh nyei leiz. M'gux nyei leiz haaix nor? Fu'jueiv doqc sou nzuonx daaih oix bun fu'jueiv doqc zoux homework ndaangc fai mangc movie ndaangc. Maa zuqc, maa dauh zuqc liuc leiz mv deix jauv nyei aqv. Zoux bieiv mienh zuqc liuc leiz mv deix jauv. Oix nyanc dinner fai oix nyanc hnaangx fai oix zoux meih nyei homework ndaangc naaic, maa zuqc maaih leiz nyei. Mv zeiz gorngv sueih binc pli plaaix, oix zoux haaix nyungc yaac sueih binc fu'jueiv nor, mbuo ziouc mv haih gorngv norm biauv naaic maaih leiz aqv. Daaih sueih binc fu'jueiv ganh oix hnangv. Yie buatc maaih camv nyei, nduov, maaih naaiv zuotc naaiv bung jiex yaac zeiz, maa naaic maaih ninh nyei leiz nyei. Maa oix fu'jueiv doqc sou nzuonx daaih, doqc sou ndaangc fai zoux homework ndaangc fai nyanc hnaangx ndaangc fai mangc movie fai bueix njormh fai, maa biauv zong, maa oix fioux biauv nzengc nyei lorz haaix fai lorz haaix orqc, maa zuqc maaih jienv deix nyei. Zoux biauv-ziouv wuov dauh, zoux ziouv wuov dauh mienh naaic, ninh zuqc jienv deix nyei. Se daaih nduov haih noic duqv gu'nguaaz-fun, noic duqv nduov fu'jueiv lorz haaix njiec. Ih hnoi mbuo gorngv taux maa jauv, mbuo benx gux mv baac mbuo yaac zinh nzunc mbuo yaac caux-bouc mv deix jauv, mbuo yaac mv jangx hoqc mv deix jauv. Naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux maa, maa se maaih camv nyungc gong oix zuqc zoux. Zoux taux biauv-ziouv leiz nor, hmuangx doic nyei bieiv nor, daaih ndongc haaix yaac haaix nyungc yaac camv aqv. Mbuo mangc deix dien fangx, wuov, maaih liuz mbuo buatc mangc Ging-Sou oc. Mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou gorngv, o, yie mv oix mbunh zuqc mbuo dongh naaic, mv haih fungc zoux oc. Yie dangh norm muoz-ziux mi'aqv. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou nduov, maa nyei jauv mv baac mbuo mangc gaax oc. Meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc meih mbuo laanh hnamv laanh weic zuqc meih mbuo hnangv, lomh nzoih taaih Giduc. Mbuo mangc naaiv yietc joux yietc joux waac hnangv oc. Mbuo i hmuangv zuqc laanh hnamv laanh. Weic haaix nyungc laanh hnamv laanh aqv? Weic mbuo daaih cuotv nyei mienh, weic mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, weic mbuo taaih Giduc nyei mienh. Se gorngv diqv dien oc, gorngv diqv dien bun meih muangx liuz, mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Mbuo maaih joux waac hnangv nor gorngv, yie mv oix lorqc, mv baac yie benx Yesu mienh. Yie mv oix hnamv meih lorqc, mv baac mbuo benx Yesu mienh. Mbuo taaih Giduc. Mbuo haih taaih Giduc, mbuo haih taaih Yesu nor, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo yaac zuqc hnamv, mbuo yaac zuqc taaih. Aav dangh daaih gorngv muonc, doqc jienv mingh oc. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aac, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu wuov nor. Mbuo aengx gorngv dangh mv joux, meih weic haaix norm dorngx mbuoqc meih nyei nqox aah? Meih nyei nqox caux meih sitv fih lomh nyei. Yie loc jangx zuqc wuov dauh naaiv gorngv loih ninh gorngv taux cov naah mingh mienh zorqv yieqv mbux mbapv nyei bun mbuo. Mbuo nyei yietc gorngv loih naaic se maaih yietc gorngv loih da'haanx. Mbu'ziex dauh yaac buatc mbuo nor zorqv yieqv mbuo benx gorngv loih nyei. Loih naaic se Janx-Laauv waac loih naaic, mbuo hiuv duqv ziangh baeqv nyei oc, maaih ziangh baeqv baeng nyei mienh. 100 baeng naaic mbux mbapv nyei, mbuo buatc mbuo nor zorqv yieqv souv zaqc nyei bun mbuo. Liuz mv baac taux biauv naaic, meih bieqc biauv gorngv ziangx wuov mong, mv taux biauv jiex ndaangc nor, meih zuqc mbuox auv. Meih mv mbuox auv nor, mv mbuox auv mv mbuox nqox nor, nqox mv bun meih bieqc biauv yaac duqv nyei. Mbuo hnamv taux naaiv, nqox fai auv mv bun meih bieqc biauv yaac duqv nyei. Meih mv mbuoqc ninh, meih mv muangx ninh waac, naaiv se yietc kang yietc kang oc. Hnangv weic haaix nyungc zuqc mbuoqc Yesu, mbuoqc nqox? Weic mbuo sienx Yesu, weic mbuo sienx Tin-Hungh. Yie mv oix mbuoqc meih lorqc, mv baac maaih mv baac wuov joux waac mbuox mbuo, mbuox yie, mbuo nyei hnyouv gorngv, weic yie sienx Yesu, yie daaih muangx meih. Sieqv mienh aac, tov zuiz oc. Wuov, meih nor pli plaaix nyei, wuov zanc buatc haaix jaax meih yietc dauh kuv mienh nor, mv baac nqa'haav buatc meih wuov pli plaaix nyei, yaac mv muangx waac, mv gunv jaa. Yie mv hnamv haaix nyungc, mv baac yie hnamv taux yie se mingh cuotv nyei mienh. Yie se mbuoqc jiu-baang nyei mienh, yie se mbuoqc Yesu nyei mienh, yie yaac mbuoqc meih. Meih gorngv haaix nyungc longx nyei nor, yie yaac zuqc mbuoqc nyei. Mv longx yie mv gorngv oc, mv longx mbuo mv gorngv oc. Nqox gorngv taux mv longx se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn mbuo maaz in nor, mbuo haiz mbuoqc ninh nyei fai naaic se mbuo mv gorngv aqv. Mbuo maaz diuv maaz in naaic mbuo mv oix mbuoqc ninh. Mbuo yaac mv gorngv, mv baac maaz ziex dorh mienh zungv mbuoqc gorx nqox nduov, nqox heuc buov in yaac caux jienv buov wuov. Mbuo zungv maaih ziex dorh hnangv nor, mv baac mbuo se mv gorngv taux naaic aqv. Mbuo mv gorngv taux gorngv mbuoqc gorx nqox siangx zoux taux naaic mingh. Mv baac yiem meih, mbuo zuqc mbuoqc nqox se weic zuqc mbuo mbuoqc Ziouv Yesu benx, mbuo benx jiu-baang nyei m'sieqv dorn. 25 wuov joux, 20, mangc gaax yie mangc nyei m'zing, wuov joux 23 joux baac lorqc. Gorngv weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv wuov nor, jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Yie mbuo mangc dangh naaiv, muangx dangh naaiv. Weic zuqc ninh zoux biauv zong hmuangv doic. Nqox aac, zoux die mienh aac, meih zoux hmuangv doic nyei bieiv zeiv. Mbuo loz-hnoi mbuo yaac gorngv taux wuov, mbuo buatc ih zanc Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo. Mbuo gorngv naamh baang niv cenx. Mbuo yaac oix gorngv naamh baang niv cenx. Yie ih zanc naaiv yie yaac gox daaih yaac butv baengc waac daaih, mv haih nduov hnangv nor, haaix nyungc yaac m'sieqv dorn ganh zoux duqv mbu'ziex se mbu'ziex, yie ganh daaih mv guen mv goux daaih yiem nyei, diev nyei baengc hnangv. Mv haih hnangv loz-hnoi, loz-hnoi mbuo lunx deix nor mbuo hnamv taux mv joux aac. Naamh se m'sieqv dorn. Cenx wuov dauh se m'jangc dorn. Mbuo zuqc tiuv daaih Ging-Sou gorngv, meih lorz ninh daaih mbienx meih, lorz ninh daaih tengx meih. Tin-Hungh gorngv, yietc dauh m'jangc dorn ganh maiv haih yiem, zuqc ceix dauh m'sieqv dorn daaih mbienx ninh, caux ninh gorngv waac, caux ninh jiu tong, tengx ninh baav. Meih zoux dungz njoh fai zoux mbiauh hlaangx, zoux biauv fai, tengx meih baav hnangv. Mv zeiz meih, mv zeiz ninh zoux, meih zoux. Ninh tengx meih, ninh haih tengx meih zouv hnaangx bun meih nyanc duqv nyei. Mv baac zoux mv deix gong naaiv meih ganh zoux. Yie haiz maaih ziex dorh mienh yaac ninh ganh zoux deix ninh yaac hemx ninh auv. Hemx ninh auv gorngv nqemh ninh auv mv haih tengx ninh. Zien-zien nor ih zanc mbuo hnamv gorngv zoux zien-zien zoux naaic meih zoux ninh tengx hnangv, ninh baav hnangv nyei. Zoux duqv yaauc fai mv yaauc, zoux duqv wuonv fai mv wuonv naaic meih. Naaic mbuo zoux m'jangc dorn mienh zoux auv naaic ninh tengx mbuo baav dangh hnangv. Aav dangh ninh zuqc mingh dorh gu'nguaaz fai ninh dorh fu'jueiv fai nyei, mbuo ganh zoux, mbuo gengh nduov zoux mv hingh heuc ninh daaih baav dangh, heuc ninh daaih tengx dangh. Hnangv nor zeiz nyei, mv baac za'gengh zoux naaic mbuo ganh zoux. Ndorm zinh nziouv hmuangx fioux ndau fioux nzengc fioux somc taaix haaix nyungc naaic mbuo ganh zoux mbuo nyei sic. Auv naaic tengx hnangv. Tov mbuo zoux die mienh jangx taux naaiv oc. Auv naaic tengx hnangv. Weic haaix nyungc auv mbuoqc nqox, se nqox jienh jiex ndaangc mi'aqv. Oix gorngv ninh auv, oix hemx ninh auv, fai mbuo loz-hnoi gorngv hemx oc. Oix gorngv ciouv deix weic zuqc meih zoux jiex ndaangc mi'aqv, meih daaih gorngv ninh mv zoux. Meih liemh mv zoux naaic hnangv nor aqv. Meih liemh mv zoux, zoux maa mienh yaac zungv mv liuc leiz haaix nyungc naaic, meih hnangv nor haih gorngv fu'jueiv gorngv meih mv zoux naaic. Yie haiz dauh janx-fin-saeng, janx-ba'jang ninh gorngv, nqingx nquaih maa, meih ganh yangh jauv mv zaqc, mbuox fu'jueiv yangh ziangx deix aqv. Fu'jueiv meih nyungc meih yangh nyei mangc gaax. Fu'jueiv yangh mbuoqc mv zaqc. Fu'jueiv gorngv heuc maa, maa nyungc meih yangh yie mangc gaax. Heuc maa yangh yaac yangh mv zaqc. Hnangv meih gorngv yie nyungc meih ganh ni. Naaiv ih hnoi mbuo hoqc zoux maa mienh naaic, leader of family naaic, mbuo zoux hmuangv doic nyei bieiv zeiv naaic se da'yietv dauh se Ih hnoi mbuo mv gorngv die, mv baac die oix zuqc zoux bieiv. Die se dongh haaix nyungc yaac zuqc hiuv, wuov dauh jiex mingh, wuov dauh maa yaac zuqc hiuv. Fih mbuoqc nyei, hiuv fih mbuoqc nyei. Die caux maa zuqc haiz fih mbuoqc, hiuv fih mbuoqc, zoux fih mbuoqc. Yie zanc yie loc gorngv yie ganh hiuv duqv wuov zanc longx oc. Hiuv duqv haaix nyungc naaic m'sieqv dorn zoux camv, mbuo ganh zoux die mv baac oix zuqc zoux deix nyei, oix zuqc puix deix ninh. Ih hnoi ninh mingh yangh dongz nyei jauv naaic ninh mv baac zoux kouv nyei liuz, daaux nzuonx mbuo zoux die mv guen mv goux naaic hoic ninh ganh hnangv. Mbuo yaac haiz jiex eix mv mingh aqv. Mienh mv hiuv la'maah. Maa zoux ndongc naaic camv, mbuo zoux die mbuo yaac zuqc zoux deix nyei. Mbuo yaac zuqc zoux daaih caux ninh fih mbuoqc nyei, se nyungc-nyungc kungx hoic ninh hnangv. Mbuo yaac hnamv daaih yaac mv fair aqv. Mbuo juangc jienv dorng jaa naaic zuqc zoux fair nyei, zuqc zoux zingx nyei. Ninh zoux, auv zoux nyungc, nqox zoux nyungc, nqox zoux nyungc, auv zoux nyungc. Mbuo zoux daaih fair nyei, zingx nyei, cingx daaih ndau wuov mienh muonc mienh buatc mbuo se gorngv m'biauv mienh se benx kuv jaa nyei mienh. Haaix nyungc yaac daaih nqaeqv auv, haaix nyungc yaac nqaeqv auv, บังคับ auv hnangv nor, mbuo hnamv daaih naaic, ninh auv ndongc naaic jienh naaic se ninh nqox. Aav dangh ninh gorngv, mienh gorngv naaic ninh nqox nqaeqv gorx ninh mv fungc zoux aqv nor, mbuo yaac hnamv liuz naaic mv zeiz yuonh nyei jauv nyei aqv. Hnangv nor oc, mbuo hoqc doqc deix i kang mi'aqv. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh taux 24, 25 gorngv taux jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc. Mbuo zoux jiu-baang, mbuo mbuoqc Giduc, mbuo hiuv duqv Yesu Giduc. Auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Yiem maanc sic. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, gorngv maanc sic mv baac mbuo mv duqv ba'laqc loc maanc sic ziouc gorngv, hnangv mbuo gorngv heuc sangx auv maaiz in maaiz diuv maaiz ga'naaiv nquin mbuo zoux mv ziangh horngh. Oix zuqc m'jangc dorn, mbuo loz-hnoi gorngv m'jangc dorn, ih hnoi se fuqv norm huaav cuotv gorngv liuz, mbuo loz-hnoi njaaux naaic, m'jangc dorn dorng jienv jaa maaih auv nyei naaic, ninh cov naaiv corc maaih leiz hienx sieqv. Ninh cov naaiv corc maaih leiz hienx sieqv, corc maaih buo diuc fai i diuc leiz gunv jienv ninh gorngv ninh zoux duqv nyei. M'sieqv dorn yietc nyungc yaac zoux mv duqv, guon nzengc mingh. Mbuo loz-hnoi longc leiz mv zingx. Heuc baeng mienh daaih gorngv, loz-hnoi se baeng dauh mienh wuov laangh gox daaih gorngv aqv. Nor ninh zatv ninh nqox, zatv m'sieqv dorn, meih daaih sai gaengh hlaang, mbuo dorng jaa sai mienh, wuov dauh zoux mienh, wuov dauh cing-suiv aqv, daaih njaaux bun mi'aqv. M'jangc dorn maaih leiz cov naaiv maaih buo diuh jauv, borngz biangh yaac duqv, borngz biouv yaac duqv. M'sieqv dorn yiem biauv sai gaengh hlaang maiv leiz dorngc yietc nyungc. Mbuo loz-hnoi se บังคับ, mv baac ih zanc mbuo mv บังคับ haaix dauh. Tiuv nyei leiz mbuo longc baengh nyei. M'sieqv dorn yaac dorng jienv jaa maiv leiz mingh hieh hnyouv. M'jangc dorn yaac dorng jienv jaa maiv leiz maaih hieh hnyouv. Weic haaix nyungc? Weic zuqc yie benx jiu-baang mienh. Weic zuqc Yesu hnamv jiu-baang, siev ninh ganh fai mbuoqc, oix bun ninh auv nzueic, oix bun ninh auv yaac ziangh duqv nzueic duqv lauh nyei. Maaih ziex dorh seix zaangc, mbuo gorngv taux seix zaangc, oix ninh ganh nzueic hnangv, ninh auv ninh yaac mv bun nzueic. Ninh ganh douz baan mienh, ninh ganh zingh gorngv maaih jiex mbienh aqv, yaac ninh gorngv ninh auv yaac maaih jiex mbienh, ninh yaac sueih binc ninh auv. Mbuo hnamv taux mv joux, hnangv jiu-baang, hnangv jiu-baang, jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, zaux nyei mienh yaac hnangv nor. Yie hnamv daaih gorngv camv mienh muoz yaac hiuv nyei, dauh dauh hiuv nyei. Mbuo longc wuov joux hnangv haaix nor mbuoqc Giduc. Meih nqox meih mv oix mbuoqc, meih auv meih mv oix mbuoqc ninh. Mv baac yie sienx Yesu mienh aqv. Mbuo mv duqv dorh mv joux waac daaih nduov gorngv mbuox meih nyei auv, meih nyei nqox, meih nyei cai-doix gorngv, Weic yie sienx Yesu, yie se daaih muangx meih gorngv. Se gorngv weic hnamv nor, gorngv duqv nyei, weic yie hnamv meih. Weic yie mingh jiu-baang muangx Ging-Sou nyei waac liuz, yie haiz Ging-Sou gorngv heuc yie oix zuqc hnamv meih mbuoqc meih se weic mbuo mingh jiu-baang nyei mienh se horpc nyei. Mv baac meih mv dungx qaqv zeix meih ganh gorngv, hoic gorngv meih ganh gorngv, yie mbuoqc meih se weic zuqc Ging-Sou gorngv nor. Yie gorngv mv joux waac naaiv, aqc duqv gorngv mengh baeqc nyei. Weic Ging-Sou mbuox yie nor yaac gorngv duqv nyei, yaac mv dungx ba'laqc hoic haic meih ganh gorngv weic Ging-Sou gorngv wuov nyungc wuov. Meih zuqc zoux yuonh nyei horpc nyei gorngv Ging-Sou hnangv nor mbuox yie nor, nor horpc nyei oc. Mbuo mangc taux 25 gorngv zoux nqox nyei mienh aac, zoux nqox nyei mienh aac, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh ganh nyei maengc. Yie gorngv taux diqv dien mi'aqv. Zoux auv nyei mienh aah, ninh siangx haih mbuoqc meih nyei nqox naaic, meih siangx yietc aax mv hnamv ninh, heuc aapv ninh hnangv, hoic ninh hnangv. Meih hnamv daaih meih zoux duqv nyei fai? Mbuo yaac, mbuo mv deix se mv zoux lorqc, mv baac seix zaangc mbuo buatc jiex nyei. Aapv, guon jienv gaengh hemx mborqv. Hnangv wuov dauh fin-saeng gorngv, nyei auv naaic hungh hec njaaux gorx, yie haiz mv aqc. Wuov dauh naaic ga'ndiev, nyungc meih hnangv nor njaaux meih auv aac? Ndiv aqv. Hnangv mv hec aqv. Nyei auv naaic yie njaaux naaic ndiv ninh hnangv. Ninh mv muangx yie ndiv, yie daaih ndongc qaqv ndiv aqv. Meih njaaux auv hnangv nor, mbuo hnamv daaih zeiz nyei fai? Weic meih mbuo zoux nqox nyei mienh hnamv meih ganh nyei auv se gorngv meih ndongc naaic hnamv ninh, haaix nyungc yaac nzie ninh, haaix nyungc yaac tengx ninh nyungc, ninh siangx m'zing mbuov. Orqc, mbuo hnamv taux norm dorngx, ninh yaac m'zing mbuov lorqc, meih haaix nyungc yaac nzie ninh, haaix nyungc yaac bouc ninh, haaix nyungc yaac hnamv ninh. Hnamv taux haaix nyungc mbuo mv gorngv, tengx jienv ninh zouv lai-hnaangx, tengx jienv ninh dorh dorn dorh jueiv, tengx jienv ninh uix jai uix dungz, mbuo ih jaax mv maaih oc. Se maaih deix, maaih deix nyei mv bei. Mbuo i hmuangv naaic, laanh tengx laanh. Aeqv, mbuo mv norm mengh dauh haaix nyungc Tin-Hungh duqv zipv m'doix mienh aah, horh kix horh norh nyei hmuangv doic yiem norm biauv liuz, mienh muoz deic-bung gorx-youz mangc yaac, o, mv buonc mienh se ndov horh kix nyei hmuangv doic, horh norh nyei hmuangv doic. Yie loc gorngv, tov zuiz oc, yie mv duqv naaic, mv baac yie loc gorngv, mv gorngv mbuox hnangv daaih se gaux aqv. Maaih deix hmuangv doic naaic gorngv waac faix gorx. Mbuo naaiv ngorc gorngv waac benx ong-ngorngv nyei mienh naaic, mingh taux ninh mbuo nza'hmien naaic daaih ngorc-ngorngv nyei gorngv. Ninh mbuo naaic gorngv waac naaic, mbuo daaih zuqc longx-longx muangx, zeiz muangx mv haiz. Gorngv nyei yaac ninh mbuo faix-faix fim-fim nyei auv-nqox doic gorngv nyei yaac faix, gorngv longx nyei waac hnangv. Mbuo daaih normh daaih muangx guenx waac ngorngv mingh daaih bieqc nduov, bieqc wuov mienh sekv mienh nza'hmien mingh, mv baac mbuo daaih ngorc-ngorngv nyei. Naaiv se mbuo gorngv taux mienh seix zaangc nyei waac. Seix zaangc maaih mienh gorngv waac nor, ninh mbuo yaac, mbuo yaac buatc ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei. Gengh longx haic sieqv dorn aac, nduov m'jangc dorn, Giduc mbuoqc jiu-baang naaic. Giduc mbuoqc, Giduc, mbuo zoux auv mienh hnamv, zoux nqox mienh zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv ganh nyei nqox, hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Yie hnamv daaih mbuo haaix dauh mv hnamv auv nor se aqc duqv zien nyei. Mv baac mbuo oix zuqc hnamv auv se weic zuqc mbuo benx jiu-baang nyei mienh. Se gorngv hnangv nor longc nor, mbuo nyei auv naaic mbuo yaac oix zuqc hnamv ninh, oix zuqc taaih ninh, oix zuqc ziux goux ninh. Orqc, mbuo nyei auv, mbuo nyei jaa-dorngx, mbuo nyei auv. Mbuo mv haih gorngv Giduc siev ninh ganh weic mbuo, jiu-baang weic mbuo, sueih mienh mborqv, sueih mienh zoux doqc, sueih mienh tuiv wuom-nzuih. Mbuo zoux nqox mienh siev weic mbuo nyei auv naaic maaih haaix nyungc? Yie hnamv daaih mv zuqc gorngv ndongc haaix muonc. Weic mbuo nyei auv mbuo oix zuqc weic mbuo norm jaa-dingh. Yie gorngv mbuox yie mbuo biauv daaih fu'jueiv gorngv, meih zoux gong naaic, meih zoux gong weic haaix nyungc aqv? Meih zoux gong weic janx-ziouv gorngv deix meih cunv deix nyei, mv baac meih hnamv taux gorngv, yie weic nyei jaa-dingh, weic nyei auv, weic zuqc yie hnamv jaa-dingh, yie oix maaih jaa-dingh. Janx gorngv deix yie mv haih fungc zoux, yie mv haih haaix nor zoux, yie daaih diev jienv weic nyei jaa-dingh, weic nyei auv mbuo. Mbuo jiu-baang mienh aah, zoux nqox mienh mv baac, mbuo haaix nor gorngv mv baac mbuo hiuv duqv zoux nqox mienh mv baac diev camv haic, weic auv diev camv haic, weic ziex nyungc. Hnangv mbuo mv gorngv haaix nyungc aqv, mbuo mangc Yesu diev weic jiu-baang. Mbuo gorngv nor yaac ndaauv haic, mv baac mbuo gorngv taux diev mv joux waac duqv. Siev fai diev mv joux waac gaux aqv. Siev yie gorngv jiex daaih oc, mbuo zoux gong zungv buangv ziangh hoc mi'aqv, zungv gaux haic aqv. Nzuonx taux biauv mbuo yaac hitv kuonx. Mv baac dauh baav mienh oix siev deix ziangh hoc aengx mingh overtime, 2 โมง 3 โมง mingh zoux overtime. Duqv deix nyaanh daaih ninh oix siev taux Mother's Day, taux my birthday fai ninh oix maaiz norm buoz-ndoqv nzaeng, fai maaiz norm haaix nyungc bun ninh auv jienv nyei, siev ninh ganh. Naaiv mbuo duqv gorngv jiex oc, siev ninh ganh. Ninh nyei gong mong lorz nyanc nyei gong ninh gaux aqv, mv baac ninh siev jienv ninh ganh aengx mingh zoux overtime. Aengx zoux deix daaih maaih haaix nyungc mbuo nzie deix auv. Naaiv se Yesu siev ninh ganh weic jiu-baang mbuo. Mv zuqc gorngv gauh camv naaiv, haaix dauh yaac hiuv nyei. Haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv Yesu siev ninh ganh weic jiu-baang. Nqox siev haaix nyungc weic ninh auv, mbuo yaac hiuv nyei. Mbuo zoux nqox daaih lauh oc. Yie zoux naaiv za'gengh nor yie ganh mv zuqc zoux lorqc, weic yie maaih jaa-dingh, weic yie maaih jaa yie zuqc zoux, weic sieqv dorn yaac buatc cietv kouv betv kouv nyei. Yie mv zeiz gorngv nduov heuc mbuo hnangv nor zoux, mv baac mbuo hnamv ganh mingh diqv dien mv norm eix leiz oc. Ganh mingh ganh bung diqv dien mv dungx hnangv ninh mbuo nor. Maaih dauh lov, ninh longc auv-hlo longc auv-dorn. Yie gorngv heuc mbuo mv dungx hnamv auv-hlo auv-dorn hnangv, hnamv nduqc dauh hnangv. Ninh auv-hlo buatc aav ong maaih naaic yaac gox aqv, mba'biei yaac baeqc. Haaix zanc duqv kungx zueiz jienv ndau nor cunx ninh nqox nyei mba'biei jieqv, liouh mba'biei baeqc. Meih yaac gox, yie yaac gox. Cunx mba'biei jieqv liuz, liouh mba'biei baeqc daaih puix yie. Ninh auv-dorn duqv kungx nor yaac, Aav, meih m'dauh ong naaic mv gaengh ziqc duqv naaic gox yie, oix cunx nqoi meih mba'biei baeqc, oix meih mba'biei jieqv daaih puix yie. I jiex zeih daaih nor daaih haaix dauh duqv kungx haaix dauh cunx, dauh duqv kungx dauh cunx nyungc daaih, wuov dauh cunx mba'biei jieqv, wuov dauh cunx mba'biei baeqc. Za'gengh gorngv cunx puix ninh mbuo nor, nqa'haav naaic zungv dauh ong cunx njang nzengc mingh. Yietc dauh yaac mv puix aqv. Naaiv mbuo hnamv taux horh nor horh kix jauv hnangv, mv zeiz hnangv heuc mbuo longc auv-dorn oc. Mv zeiz mbuo longc nqox dorn oc. Hnamv taux horh nor horh kix, aav naaic mv puix yie, aav naaic mv puix yie. Dauh ong ninh mv baac mv puix yie, dauh ong ninh mv baac mv puix yie. Hnamv duqv taux naaiv nyei mv baac mv duqv hnamv gorngv yie zuqc aengx longc daaih ganh dauh. Orqc, mbuo hnamv taux longx nyei jauv nyei, mbuo mv gorngv longx ganh dauh daaih puix. Mbuo hnamv taux naaiv laaix yietc zungv hnamv taux nduov siev weic, liuz mbuo mangc gaax nduov bieqc taux za'gengh nor, ih hnoi mbuo ndaauv dien lorqc, nduov gorngv taux porv mengh nor, mbuo gorngv taux mv yiemc sou mbuox mbuo haaix nyungc jauv. Yie gorngv nor se nduov mbuo hnamv taux mbuo zoux m'nqorngv nyei mienh, zoux m'nqorngv nyei mienh oix zuqc maaih hnamv nyei hnyouv bun hnamv, bun hmuangv doic. Meih Mbuo hnamv dauh mv hnamv dauh naaic mv haih nyei, mbuo zoux bieiv mienh. Haaix dauh yaac mbuo nyei fu'jueiv yiem hnyouv jungh daaih yaac zeiz, yiem hnyouv jungh daaih nyei maa loc, nyei maa loc gorngv yie gorngv, meih juoh, meih mv zeiz gorngv yiem yie nyei, nduov, yiem ndaaih cuotv daaih mv baac meih naaic yie buoz mbiaatc kouv nyei. Haaix dauh yie yaac hnamv fih hnangv. Meih gorngv mv zeiz yiem ndaaih cuotv daaih mv baac meih nyei buoz naaic mbiaatc meih, nyei buoz naaic zoux ziex nyungc weic meih. Mbuo hnamv taux gorngv ndo wuov hmuangx doic naaic ninh oix zuqc, haaix dauh ninh yaac hnamv fih hnangv, aa gauv ninh yaac hnamv fih hnangv, aa meix ninh yaac hnamv fih hnangv. Mienh buatc mbuo nyei mbing, mbing-zing mv baac mbuo yaac hnamv nyei. Naaic mbuo nyei, yiem mbuo hnyouv jungh daaih. Mbuo hmuangx doic naaic mbuo ndaaih zuqc goux longx nyei. Mbuo goux mv longx, Janx naaiv se Janx, baac mbuo mienh nor, mbuo mienh ganh nyungc hnamv deix. Janx nor fu'jueiv buangv 18 hnyangx nor, mengh dauh maaih ganh ndaam. Mbuo mienh nor, gorngv ninh zoux duqv longx aqv, mv baac ninh dorn pa'li pa'laaix, ninh sieqv pa'li pa'laaix naaic, mienh mv baac daanh ninh mbuo. Gorngv meih zoux duqv longx haic, meih maa ndongc naaic gox, mv baac ninh dorh ninh japv jiex mba'biei, zuov ninh daic mingh, meih dorh ninh japv janx-daic mba'biei. Gorngv hnamv haic nyei maa. Mbuo Yesu mienh aah, mbuo hnangv haaix nor hnamv nyei? Mbuo zoux hmuangx doic nyei bieiv naaic, mbuo hnamv haaix dauh mbuo hnamv yuonh nyei. Hmuangx doic yaac oix zuqc maaih cing-nzengc nyei. Hmuangx doic yaac oix zuqc mbuoqc maa, oix zuqc mbuoqc bieiv. Da'nyeic wuov, yaac zuqc maaih hnyouv mbuoqc. O, ninh zoux duqv hnamv mbuo, mbuo ninh goux hlo daaih, ninh puangv hlo daaih, ninh yienc orqc hlo daaih, maaih haaix nyungc mbuo yaac zuqc maaih ninh en zingh. Ninh gorngv daaih, ih jaax hnoi mbuo haiz mv longc naaic, mbuo mbuox zaqc ninh gorngv ih jaax hnoi mienh mv longc naaic. Mbuo ih jaax mienh lunx mienh nor, maaih deix mbuo njaaux loz-hnoi jauv ninh gorngv ih zanc mienh mv longc naaic loh. Mienh lunx mienh haiz nor mbuox mbuo mienh gox mienh nyei, ih jaax mienh mv hnangv naaic loh. Mv baac meih gorngv zaqc yaac longx nyei. Ih jaax mienh mv nangc hnangv nor, hnangv meih nor, mienh gan mv duqv. Se mbuo yaac gorngv zaqc mbuox ninh maah. Hmuangx doic respect meih nyei maa, respect meih nyei die naaic, ninh mv baac maaih hnyouv qaqv camv nyei zoux gong fai goux hmuangx doic. Se gorngv taux da'nyeic kang oc, bun mbuo jangx taux oix zuqc mbuoqc ninh, ninh gorngv nyei jauv. Yie haiz mbuo zinh baamh mienh nor haiz kouv gau lorqc. Mv baac mv hiuv duqv ih jaax mienh hnangv nor hnamv. Mbuo hnamv taux dorng jaa jauv naaic, mbuo loz-hnoi mbuo gorngv nqemh domh mienh บังคับ mbuo longc wuov dauh sieqv, longc wuov dauh sieqv, longc wuov dauh dorn dorng jaa. Domh mienh naaic ninh mv baac mv dorngc go lorqc, ninh buatc ziangh horngh ni, ninh buatc ninh gorngv duqv mbuoqc ni, ninh se heuc meih longc. Ih jaax mienh nor ninh mbuo mv longc aqv. Meih maa die gorngv naaic ninh mv สนใจ. Da'eix ninh oix hnangv, สนใจ maaih lorqc gauh zuqc. Ninh oix hnangv wuov, ninh daaih longc hnangv wuov. Mbuo hiuv duqv ih jaax Janx zoux cie zoux biauv zoux nzueic nduov mbuo hnangv. Mv ndongc zinh ndaangc wuov jiem oc. Domh mienh njaaux nyei waac naaic, kuv waac, maaih zorngh maaih gorn-ndoqv nyei waac, mv baac mbuo ih jaax mienh daaih mv longc domh mienh aqv, daaih mv mbuoqc domh mienh gorngv. Domh mienh gorngv naaic mbuo daaih mv muangx, mv baac yie gorngv naaiv se dongh mv mbuoqc wuov deix oc. Dongh mbuoqc wuov deix yaac maaih lorqc. Bun mbuo yietc zungv jangx taux yaac zuqc mbuoqc ninh zoux bieiv, haaix nyungc ninh kouv, ninh nzauh, ninh laih hnaangx mv gaux nyanc ninh yaac zuqc nzauh. Nyanc mv gaux longc ninh mbuo yaac zuqc nzauh. Ninh mbuo horpc dorh mbuo hlo daaih, mbuo zuqc muangx ninh mbuo, muangx yietv muangx nyeic, ninh wuov horpc nyei dorngx mbuo yaac zuqc mbuox ninh mbuo. Ih zanc deix naaiv fu'jueiv oix zuqc muangx. Zoux mbuo zoux fu'jueiv mienh oix zuqc muangx domh mienh die maa njaaux mbuo. Mbuo hnamv taux da'faam kang, zoux bieiv nyei mienh oix zuqc maaih, wuov, oix zuqc maaih gunv fai goux fai dorh hmuangv doic, cingx daaih haih maaih baengh orn nyei hmuangv doic. Orqc, mbuo hnamv taux wuov hmuangv doic fai wuov wangc siangx nyei hmuangv doic. Mbuo zoux bieiv dauh yaac mv gunv haaix nyungc, mv gunv zinh hoz, mv gunv haaix nyungc, Fu'jueiv benx haaix nyungc baac, hmuangx doic benx haaix nyungc baac, biauv pa'li pa'laaix, yie loc hnamv taux, yie hnamv taux mbuo gorngv mienh nor, haiz mv kuv ziangh gorngv mbuox, yie bueix buonc mienh nyei biauv nor, wuov zanc yie longx wuov, yie bueix buonc mienh nyei biauv nor, ninh mbuo nyei coux maaih hnaangx-hmueiv nyei. Gorngv buonc mienh fungc ndongc naaic mv respect mienh. Maaih hnaangx-hmueiv nqaai aqv. Mienh bueix mienh, kaeqv mienh daaih bueix mbuo biauv, mbuo mienh mangc zanc haaix dauh? Mienh mangc zanc m'daaih auv, m'buonc mienh naaic m'daaih auv naaic mv zieqv leiz, la'guaih kaeqv mienh daaih bueix mbuo biauv, la'guaih mv fioux nzengc, la'guaih bueix duqv njiec bueix. Mienh mv baac mv zeiz ndongc haaix zanc nyei mienh daaih bueix mbuo biauv maaih hnaangx-hmueiv. Zorqv duqv yietc ndunh hnaangx daaih, haih gangx mienh nor, zorqv duqv yietc ndunh hnaangx daaih. Naaiv mbuo hnamv taux zoux bieiv mienh oix zuqc, yaac zuqc ndaam mengh dauh, yaac zuqc goux longx hmuangx doic, gunv goux ninh mbuo, nzox suangx nzox suangx dimc maiv nyungc naaic, mbuo zoux bieiv mienh oix zuqc liuc leiz kaeqv mienh daaih. Nyanc duqv mbu'ziex hnaangx, nyanc mv duqv mbu'ziex, mbuo ganh yaac zuqc hiuv. Mv zeiz gorngv la'guaih yiem, la'guaih taux hmuangx la'guaih njormh aqv. Mv zeiz, mbuo mv haih hnangv nor. Da'bung mienh zunh norm daaih zunh maa. Hnangv yie jiex daaih wuov mbuo gorngv taux mbuo zoux maa, haiz gorngv ih muonz maaih norm leiz-baaix yiem mbuo biauv nor, mbuo mangc gaax mbuo nyei haaix nyungc mv nzueic, mbuo zungv mv duqv laangc wuov ndau bun mienh buatc. Mbuo ganh norm daaih sueih binc orqc. Mbuo nyei houx nangh dorn, mbuo nyei haaix nyungc lui-gaengv la'guaih nzox la'guaih laangc, mv baac ih muonz maaih mienh daaih mbuo biauv zoux leiz-baaix, mbuo zungv zuqc siou nzengc deix. Mbuo zuqc zoux mbuo nyei biauv nzengc nyei, nzueic nyei, dongh mbuo haih zoux duqv wuov. Mv baac maaih deix maa daaih mv gunv daaih sueih binc daaih, mienh cuotv mingh daaih sing deix, dorh mbuo deix houx nangh dorn la'haaix mingh daaih guaih pui guaih laangc. Mbuo zoux maa mienh mv baac jienv nyei mienh, mbuo mv jienv duqv nor, mienh daaih daanh mbuo, daaih daanh haaix dauh? Mienh mv nangc daanh ninh nqox, mienh daanh aqv, kungx daanh wuov dauh auv hnangv. Mbuo nyei biauv zuqc puotv njang fai hnangv nor. Mbuo gorngv taux da'feix se beiv bieiv nyei mienh se oix zuqc hnangv, hnamv hmuangx doic, maaih bun mbuo, mv deix wuov, mv deix jauv mbuo gorngv mi'aqv, mbuo se yietc zungv doqc liuz yietc zungv bieqc hnyouv gorngv, oix zuqc maaih hnamv hmuangx doic, oix zuqc maaih ziux goux beu goux, ziux goux haaix nyungc weic haaix nyungc? Weic mbuo hmuangx doic, weic mbuo oix maaih hmuangx doic longx. Aeqv, da'nyeic nor, mbuo longc mengh dauh hnangv, mbuo mv oix longc mienh zunh mbuo. Mbuo Yesu mienh gauh longc jienv. Mienh zunh mbuo nor, zunh mbuo Tin-Hungh. Gorngv mbuo Tin-Hungh mv benx, gorngv mbuo Tin-Hungh longx haic. Mbuo Yesu mienh nor gauh longc jienv oc. Mbuo ih hnoi se gorngv maa gauh camv deix, mv baac gorngv camv deix maaih deix se duqv hnangv naaiv, maaih deix yaac zoux guoqv zungv m'daaih nor. Mv baac yie gorngv taux dongh wuov da'feix mbuo, mv gorngv taux muonc, mbuo gorngv taux bieqc taux wuov, mbuo zoux maa mv gunv nyungc zinh hoz, mbuo zoux maa yaac mv gunv haaix nyungc, se wuov da'nyeic Bide gorngv taux, da'yietv Bide gorngv taux da'faam zaang, da'faam taux da'feix, mbuo zorng nzueic nyei jauv. Mbuo zorng nzueic nyei jauv se yie nzutv zunv hnangv oc. Wuov ninh daaih gorngv jienv nyei, mbuo zoux auv nyei mienh mbuo zorng nzueic. Zeiz nyei, mbuo ih jaax mbuo yaac zuqc zorng nyei. Mbuo ba'laqc mv zoux haic yaac, mingh mienh camv mienh yaac gorngv mbuo zuiz nziaaux fai zuiz mbuo ganh nyei nziaaux nyei. La'haaix fai mv zeiz kungx zorng nzueic, gitv mba'biei mbinx zuqv ciouh zuqv dunc siang-liangx mienh hnangv. Mbuo yaac zuqc zorng mbuo nyei hnyouv nzueic, zorng mbuo nyei biauv nzueic. Yie mingh, yie wuov zanc wuov yie lunx wuov mingh tengx Janx maaic gong. Maaih dauh Janx nor, ninh gorngv yie, yie ih hnoi yie zuqc wuov ninh gaengh ndaangc nyei biangh. Ih hnoi nyei nqox bangc ninh cuotv mingh naaiv, yie oix zuangx biangh buangv nyei mv deix jauv mingh, nyei nqox nzuonx daaih buatc nzueic nyei. Ninh oix zoux horpc ninh nqox nyei hnyouv aqv. Ninh heuc yie mingh naaic, ninh wangc gorngv ninh oix yie zuangx deix biangh naaic, zuangx ziangx mingh, ninh nqox nzuonx daaih buatc. nzueic nyei nyungc. Ih zanc yie gorngv taux naaiv se bun mbuo jangx taux gorngv mbuo zoux mbuo lui-houx m'daaih zuqc zuqv pou-tong nyei, zoux nzueic nyei mv baac gauh yaauc jiex nor, Bide gorngv, da'feix wuov ninh gorngv, daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv. Oix zuqc, se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng, naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc. Ei Tin-Hungh mangc yaac benx longx nyei m'sieqv dorn. Haaix dauh m'sieqv dorn zorng, haaix zanc zorng jienv paaiv-paaiv se mbuo gorngv taux, haaix zanc zorng jienv beih zaangc nyei jauv, mv baac gu'nyuoz hnyouv ninh, mbuo mienh waac maaih joux gorngv, mienh nzueic fim niouv, mienh nzueic hnyouv ciouv nor, liangx nzueic fim niouv nor. Mbuo oix zuqc simv nqoi naaiv oc. Daaux nzuonx nor, mbuo longc wuov daaux nzuonx wuov joux aqv. Mv dungx zorng ciou duqv naaiv, gipv mba'biei mbinx aqv. Zuqv lui-houx pou-tong mbuo daaih gorngv mi'aqv, mbuo daaih zuqv nyei, mv baac daaux nzuonx mbuo oix zuqc zoux mv deix jauv. Da'faam wuov joux yie gorngv taux caux gorx caux youz laanh, caux haaix dauh yaac fih hnangv nyei. Dopc caux saqv juangc cauv. Yie oix gorngv naaiv gauh camv deix. Dopc caux saqv mbuo nzuonx mingh mbuo dorh dopc caux saqv juangc cauv mangc gaax. I hmuangv naaic maaih dauh oix dopc, maaih dauh oix saqv. Dopc se gorngv di-sen fai dopc ngaanh hlo nyungc mbuo gorngv taux naaiv caux saqv nor mangc gaax haaix nyungc lauz ndaangc nyei. Yie gorngv lauz se i hmuangv naaic mbuo zuqc laanh puix deix laanh, mv dungx meih yaac ba'laqc. Zuov deix meih taux meih nyei sin nor, yie yaac lauz haic aqv. Wuov nyungc eix leiz aqv. Mbuo se zaangc naaiv i hmuangv naaic mv haih daaih guai se weic laaix dorh dopc caux saqv. Dopc maiv, mv guei mv goux oc, ninh yiem gu'nguaaic mv guei mv goux. Saqv wuov mv daaih gengh se diev mv duqv, mv daaih lauz nui-nui nyei. Zoux douc leih doic mi'aqv ni. Zuqc laanh puix deix laanh, laanh haih yiem deix seix zaangc. Ninh ba'laqc oix haaix nor haic, yie nor oix zuqc puix deix ninh, mv dungx ba'laqc kungx zoux gorx dopc maiv ngorc-ngorc yangh hnangv oc. Saqv wuov mv daaih diev mv duqv, mv daaih, yie mv daaih zuqc biaux jangx meih hnangv, yie mv biaux nor yie mv duqv. I hmuangv leih doic, i hmuangv leih doic ปัญหา laaix naaiv maah. Ih zanc mbuo gorngv taux mv deix jauv, i hmuangv leih doic naaic, yie mv zeiz dengv haaix dauh mbuox, mv baac yie gorngv taux i hmuangv leih doic naaic, ปัญหา camv jiex laaix dopc caux saqv juangc cauv. Meih aengx lauz aqv, yie mv guei mv goux. Meih oix hnangv wuov zuotc seix zaangc nyei jauv, zuotc jienv mingh zorng-zuqv fai nzaatv nza'hmien nyei jauv. M'sieqv dorn nzaatv pou-tong nzaatv mbuo mv gorngv, mv baac mv douc buatc dauh ba'laqc nzaatv haic nor, mbuo ziouc, ei, deix zaangc aqv. Ninh ba'laqc zuotc seix zaangc nyei jauv, ninh ba'laqc zuotc duqv baeqv haic. Aeqv, ninh nqox yietc zuonx zuonx wuov, gorngv nyungc hnangv yie nor, mingh haaix diuh jauv mv baac auv ba'laqc gorngv haaix nor, yie mingh se mingh maah. Gorngv ninh gorngv nzunc baav, yie mv dau. Ninh baeqv haic, ninh siang haic wuov diuh jauv nor, mbuo zoux jangc dorn mbuo suonc deix dien yaac duqv lorqc, zatv deix mbuo ganh. Ih zanc yie gox daaih yaac wuov, yaac maaih baengc daaih. Sieqv dorn mbatc mbiauz oix mingh ndau naaic, yie oix mingh lorqc, yie mingh weic ninh hnangv nyuoqc. Mingh se mingh maah. Ninh mbuo yaac mv gorngv jiex mbuox ninh, naaiv gorngv hnangv oc, yie mingh naaic weic meih hnangv nyuoqc, mv baac yie mbuox jiex ninh lorqc, yie ganh naaic mingh yaac duqv, mingh yaac duqv nyei, mv baac yie zanc yie maaih baengc daaih nor, se gorngv yie muangx, se gorngv yie ba'lamv mingh haic nor, yie gauh kouv. Ih zanc mv douc nor yie hnangv nor, yie muangx yie ganh. Aengx gox daaih daaih maaih baengc nor, se gorngv nyanc liuz bueix, nyanc liuz opv, nyanc liuz opv nor gauh kouv. Aeqv, meih daaih la'guaih nor mbiaa jienv mingh jienv nor zoix gauh maaih deix cen. Aengx yiem biauv yaac wuov, yiem biauv naaic coux naaic benx nyei gu'kuotv, gu'kuotv nyei dorngx. Hnangv nor nor yie hnamv yie biauv naaic bueix njormh mi'aqv. Mv baac yie yiem wuov naaic, yie coqv naaic mingh mbatc mbiauz mingh haaix ndau naaic la'guaih mingh. Yie laengz zingh liuz muoc mbuo. Hnoi loc, samx-sitv dorn mingh jiex, la'gauv mingh jiex, mingh lorz jou. Hiuv duqv mingh duqv mv duqv, mv baac liuz muoc loc gorngv, Domh nauz aac, meih mingh mv duqv. Liuz njiec mbuo yaac gorngv, Mbuo mingh mv duqv se, meih mingh mv duqv se, yie mbuo hiuv duqv meih mingh mv duqv se, meih yangh ndau jauv-hlen lomh hlen deix baav. Yie ganh se da'laengz zingh gorx. Ziex dauh yaac gorngv lorqc, yaac mv gorngv mv nzengc mbuox, mv baac ziex dauh yaac gorngv, Meih mingh mv duqv se yiem ndau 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 hnangv. Yie funx yie ganh oix zuqc mingh deix, mv mingh nor yiem opv daaih nyanc opv hnangv nor, za'naaic ziangx. Yie buatc ziex dauh janx daaih nyanc nyanc opv opv daaih, ih hnoi retire mingh daaih za'naaic ziangx mi'aqv. Yie ganh nor haiz oix bun ninh benx nyei, mv baac yie zoux jomc za'eix mingh nyei aqv. Nyei qaqv yie zoux jomc za'eix mingh aqv, oix daic deix nyei sic. Mv baac dongh mbuo ganh oix zuqc zoux, oix zuqc zoux nyei nyungc aqv. Yie se mv douc nor yie yaac nduov jorm yuoqv nor caux nduov mingh naaiv mingh wuov, se nduov wangc deix yie ganh yiem biauv yiem opv nor, zuqc wuov daic hnangv. Naaiv se gorngv taux mv deix jauv dopc caux saqv. Mv dungx oc, i hmuangv cin-maanc mv duqv dorh dopc caux saqv juangc cauv oc. Maaih dauh saqv nor lauz nzengc aqv, dopc daaih mv gunv mv goux. I hmuangv naaic ba'laqc, wuov dauh ba'laqc jiex jaax haic, wuov dauh mv gunv mv goux nor, zoux douc nor mangc yiem caux doic mv njiec. Maaih dauh ba'laqc haaix nyungc yaac active, haaix nyungc yaac oix hih haav hungh haav nyei, haaix nyungc yaac oix zoux, haaix nyungc yaac oix zuotc. Maaih dauh suonc suonc nor, dinh hnoi nor mangc meih dauh nor yie leih meih aqv. Ih jaax nyei leih doic nyei ปัญหา laaix naaic maah. Mangc gaax mingh duqv haaix go yie oix dingh aqv nduov. Maa oix maaih kuv nyungc zeiv ndaangc maa. O, zeiz naaiv jang gorngv deix mi'aqv, mv baac yie ziouc zuqc aengx gorngv deix dien nduov. Yie haiz mbuo mienh seix zaangc naaiv mv gorngv maa, mv gorngv die. Haaix dauh mv baac oix maaih longx nyei za'eix cuotv nor, wuov dauh dongh caux mbuo juangc biauv fai juangc nzuonx dauh wuov dauh oix zuqc maaih deix longx nyei za'eix daaih bun ninh hnyouv qaqv, bun hnyouv qaqv ninh. Hnangv mbuo gorngv dorh doqc caux saqv cauv aqv, meih ba'laqc bun hnyouv qaqv ninh aqv, ninh zoux naaic, ninh mv baac zoux kouv nyei, ninh duqv njiec buonv nyei. Zoux die mienh nor zuqc bun deix hnyouv qaqv maa, zuqc wuov, ninh zoux duqv longx mbuo yaac zuqc gorngv longx nyei bun ninh. Mv zeiz mbuo loz-hnoi nor mbuo yiem mbong nor mbuo daanc dunx, mbuo oix hnangv. Ih jaax mienh nor, ninh mbuo zoux duqv kouv mbuo yaac oix mbuo maaih ceng nyei. Oc hnangv jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mingh buonc mienh biauv zoux leiz-baaix, yie mingh wuov fatv deix mingh, yie mingh naaic haiz gorngv mienh, yie mv gorngv mbuox, mv baac yie haiz gorngv ninh mbuo mv dauh dorn naaiv mv maaih hnyouv qaqv se weic zuqc maaih mienh laengz waac oix daaih dorh ninh mingh linc nqemh zoux nyungc. Ninh oix wuov liuz, mienh laengz liuz waac mv daaih, ninh butv qiex yie naaic jiez gorn. Hnangv nor nor mbuo i hmuangv naaic, mv baac se gorngv mbuo hnamv taux gorngv auv haih zoux kuv mienh, haih zoux kuv maa naaic, mv baac die maaih buonc oix zuqc bun deix hnyouv qaqv, bun za'eix, bun deix noic ninh, mv dungx ba'laqc บังคับ ninh naaic, aapv ninh haic nyei aqv. Laengz liuz waac yaac mv ei jienv zoux. Taux meih birthday yie laengz maaiz mbu'ndoqc nzaeng bun meih maah. Taux birthday baac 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 mi'aqv. Zoux douc maa biaux maah loh. Wuov nyungc aqv, naaiv se yie zunv zunv gorngv deix dien taux naaiv, mbuo zoux die mienh yaac zuqc maaih hnamv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang oc. Mbuo se gorngv deix yaac nzutv nor gorngv hnangv. Mv deix waac mbuo yaac gorngv jiex camv nyei. Se wuov deix Ging-Sou yaac dengv jienv gorngv, nduov wuov mbuo zoux die mienh yaac zuqc hnamv mbuo nyei auv, oix zuqc take care ninh nyei, oix zuqc buatc ninh zoux nyei sic mv baac zoux kouv nyei. Yie mbuo nor, gorngv taux yie ganh nor, ih zanc nor yie, nduov wuov yie yaac gox daaih, yie maaih baengc daaih, sitv dorn ndorm haac, mbuo hopv mbuo daaih bueix mv jienv aqv, jiez sin daaih zoux tin zoux deix, mbuo daaih maaih baengc daaih mbuo yaac mv baac mbuo bun hnyouv qaqv ninh nyei. Ninh zoux duqv longx, mbuo yaac zoux gorngv longx nyei bun ninh. Mv zeiz daanc dunx mbuo aapv ninh hoic ninh hnangv. Hoic hnangv nor, yie mangc gaax, za'gengh gorngv naaiv camv.